Intayon pasambahin tiyapo sarabwentay tikan kanta tayo isagutay tipos puso kararwaken nisip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Lalala, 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 lalala. Isagutay tipos puso kararwaken nisip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Hintayon pasangbayen ti Apo sarabwentay tikan kanta tayo isagutay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari kayo nagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at akuma kada kayo. Kakabsat, agtalag tayo ti Diyos, ti grasya, ken tulong na. Agasan na dagiti saksakit tayo, dalusan na tayo, iti kinarugit tayo. Nangruna iti rugit ti basol. No agtalag tayo ken kuana si sasagana, nga mangipaay da iti agrasya kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod, iti panunot na ken puso tayo. Netapno maikari tayo makirano, iti dati na santo na panagdaydayaw. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managaya. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesara. Iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay, iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Mangasika, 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 Apo. Mangasika, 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 Kristo kasiyan na pakawanin na ka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika, mga asika, mga asika, mga
sika apo mga sika apo Gloria iti Dios iti kangawan ket ditoy dagakapya kadang iti katauan ng imba't ipanak nakemda ipunan na daga itanong daga pagubad na daydaya wenda ka agyaman kamken ka gapu iti na indaklan agayang mo Gloria iti Dios iti kangawan at po Diyos na ilangitan namin Diyos Ama naman nakabalinamin ket sika umia Jesu Kristo bukton na napidis na apo Cordero di Dios que nana ti ama Gloria iti Dios iti kangawan kadang iti basbas ultilubong kasiyan na kami sika mangikan kadang iti basbas ultilubong awaten kada ito'y araraw mi sika si tutugaw iti makanawang ti ama kasiyan na kami Gloria iti Dios iti kangawan yang tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama Amen Kumararag tayo. O Diyos, ragsakem ti agtaeng iti kararwa dagiti napudno ken ka. Tulungan na kam ko mga rod nga agbyag iti kasta a kinasingpet, tapno kan kanayon laeng nga agtaeng ka iti uneg ti puso mi. Gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro ti Levitico. Inted ti Apo kada Moses ken Aaron
dagitoy nga alagaden. No addagadil ti maysa a tao, wenuliteg, busali, winulimteg iti kudil na, amabalin nga agtennag a makaakar a sakit ti kudil, masapol a may datag iti padi, nga agtaod ti kapuunan ni Aaron. Impakaammo ti padi a narugit ti tao, iti imatang ti linteg, taadda makaakar a sakit ti kudel iti ulo na. Masapul nga kawes iti pigis-pigis ti tao nga daan ti makaakar a sakit ti kudil. Di na sagaysayan ti bukna, abungan na ti akimbaba a paset ti rupa na, sa naipukkaw, narugitak, may bilangak a narugit, ang agingga iti umimbag ti sakit ti kudil. Masapul nga agyan ti ruwar ti kampo, iti adayo kadagiti tattao. Ti sao ti Apo. Sikat ti pagkamangak iti riribok sa lakniban na. Nagasat ti tao a napakawan dagiti basol na, ket napunas dagiti salungasing na. Nagasat ti tao nga awan ti pabasol ti Apo ken kuana, ket awan kinasikap a masarakan iti puso na. Ipudno ken ka dagiti dagiti basol ko, jak inlimed dagiti dabsing ko. Kinunak, ipudnok ti Apo dagiti basbasol ko, ket pinakawan na dagiti amin a salungasing ko. Da kayo analinteg at tao agrag-o kayo iti Apo, when agragsak kayo gapo ti impaay na, agrew kayo ti ragsak, da kayo amin nga agtulnog ken kuana. Ti may basa na adaw iti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. No adam anyaman nga aramiden nyo, mangan man wenno uminom kayo, aramiden nyo apakaidayawan ti Diyos. Di kay agaramid iti anyaman ak pagkaigapuan nga agbasol dagiti Hudyo wenno Hentil wenno ti Iglesia ti Diyos. No siyakla maysa, ikagumaak a pagustuhan ti amin na tao, iti anyaman nga aramidek, saan na pagsayaatak ti pagpanunutek, saan na ti nudiket ti pagimbagan ti amin, tapno maisalakanda. Tuladen nak nga rod, akas iti panagtulad ko ken Kristo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kitaming tumaitituken ka, Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamitin ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria, timipay ken ka. Adda agkukutel anapan ken ni Jesus. Nagparintumeng ket nagpakpakaasi ken kuana. No kayat mo mapaimbagnak kinunana. Naasyan ni Jesus ket sinagid na ti agkukutel. Kayat ko kinunana umimbag kan. Dagos anaikat ti kukutel ti lalaki ket imimbagen. Sakbay a pinapanaw ni Jesus binilin na itinainget. Denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy. In kaagparang iti padi tapno kitain na ka. Kalpasan na kas imbilin ni Moises, mangipaay ka iti daton. Apammaniknik mo kadagiti tattao nga imimbagkan. Ngem idi nakapanawan ti lalaki, impadpadamag na kitdi tinapasamak ken kuana,
Isot gapo na asaanin ang makastrike as silalatak ni Jesus iti uray uray anya nga ili. Nagyanket di kadagiti disso nga awan matagtagi tao. Uray no kasta dinanon dagiti tattao ang naggapo kadagiti naduma-duma a lugar. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinipay ken ka, Kristo. Good morning. Good morning. Welcome kadagiti bisita tayo naggapuda pa jay Rizal. Idirabi taga Apayaw. Nagdrive dati 12 hours may dana kimisa nagawid data tayo datamot naggapuda jay Diya ka muno sa dinno nga party ti basta idtada yon. Welcome kada kayo amin apo. Idi college kami at dari jay ng seminar kada kami ng 30 seminar. Jay San Pablo Seminary. Ti pasit di seminar kasla kuma di jay self-appreciation. Ta haam mo nga ma-appreciate ti lubong no haam mo ma-appreciate di jay bagin. Kada pasit na di jay nga imbagana kadagiti amin nga paset ti bagim, inya ti kagurguram, inya ti hammukayat. Nala ko makanya tayo, inya ti amin nga paset ti bagim, inya ti hammo nga kayat. Kaya di may nga kadwami kunana, daytoy dapan ko kunana, daytoy sakak kunana, taapaya. No agbasketball kami ngamin, no ikatan ni sa sapatos na agtataray ka maamin, ta talaga nga umatibuor, ti uray lang nga, no ediso na ijay labi di sapatos, na likliklikam ta uray kal ag-collapse, no mabising ka agkiraos di dyan mo ta nagangot, ti saka na dyan mo mo napaingan nga maag-agasan. Kasi ak idi daytoy ngipon ko, taapaya sungay nakakastan no matibag ti basketball maabutan dito ko tatana ikat ka nga rud iso nga bungila kon iso nga gurgurak idi kalakas di inya ti pasit nga hammo nga kayat labalbalyan tayo mat ada akan nya mat no daduma ka ada dagitay mangayat ti nagposkol akiday ada mo mangayat ti ada dagitay gagaraan da nga paruton tuno ko awang kiday dan gajay ada mo dagitay nakayat ti agong siya ko uyawon dati agong ko ta suruyab ka no kunak met at atidog ti biyag ko ta nagbisikleta ado nga angin ti sumrek iso nga dakdakkel ti oxygen ko iso nga kaya guy uyaw ta diyo ammo tataanya mo ti karugitan a pasit ti bagi kanyayo anya mo ti karugitan a pasit ti bagi Nadaag ko na, siyempre karat adimat. Singa nanguro na no tissue lang, da kami akadanom kanyami jay. No hanga bislak, da ka taltalon danom. Kano daduma no tissue lang, jak mapna. Wet tissue, so mabalin. Anya ti karugitan ko nada, ngiwat no daduma, apaya full of bacteria. Kaya, pampanunutek mat. Siguro ti karugitan nga mapaset ti bagi ko no daduma ka hampay nga ng dila nga di pa nagsasaom haan ti karugitan nga paset ti tao utak apaya daytoy utak tayo ti bang pagbalin nga narugit ti lubong ti utak tayo ti mang pagbalin nga dakes ti lubong ti utak tayo ti mang pagbalin nga narugit ti lubong dakes ti lubong mamadi ti lubong kakunanang or di mo pinarsuan na tilubong kay maikapito nga aldaw ka naginana rest day ni Apo Diyos haan di rest day ko na nakinita na ti pinarsuan na it is good napintas na saya at ti pinarsuan na therefore awan ti madi ditoy tinang pagbalin nga madi daytoy utek tayo nya hello katurog guys amutang hello Ngano dadto maiso mang pagbalin nga madi apaya iso ti mangiseset nga madi ti lubong tayo ang ti ebanghelyo tayo ay umuna nga maibasa anya ti kultura da ngamin agtetent dagiti tattao idi inruaren ni Apo Dios ida di Ehipto napandan ijay nya naganan disyerto no dagsakit kada kuada anya ti aramidan da agyan ijay kampo nagigyan da ngamin ti kampo, dakkel nga kampo, pumanaw da, kampo ti pagyanan da, papanawon da, kas pangarin, adalitag na. Bosali. Adago awis nga gayam ko kunana, father kahit mo agtrabaho, inya, nanginaswil daw, 3,000 per out, inya obra, agsultop ti litag. Anya mo dahi nga joke mo, matan na ganong aramin. Diyan mo ano kaya, iyo mo, ingkay taon. Kadi jay, no, dalitag na amin nga sakit, nga makaakar,
leteg, kukutel, parwaran da kay kampo tawang nga rod agas idihan, tama kaalis papanawon da. Nang runa mo day talitag mat, sutil tilitag di mo agdubli-dubli no daduma. No nagado nga pagtubuan mo day tangalitag idtapay la kilikilim. Uno silang mo kasano di panagnam no litag ta silang mo kasano nga runo kilikilim. Kakanya da amin nga makaalis, mapapanaw ije kampo. Anya ti aramiden da agigyan siyempre awan da je kampo, apan da je rukrukib kweba. Into no umasidag da nga umay da dumawat ti makan nakaabungot ditoy adayuda pay laeng ko na naka unclean I am unclean narugitak ipukaw da ta 50 meters no umasidag ka ijay narugit automatic nga maakarang ka kas jay ti pamati da iso nga idi inagasan ni Apo Jesus daytoy agkukutel haanen nga makastrek ijay baryo ta apaya inasigan na nga ron. Kakanya da 50 meters hanggang mabalin nga umasidag. Taapaya kayat na nga sa uning kagpakita ti padi no narugit ka, makaakar ka, narugit. Kunana, kasjay kanyada. Ngam taktan taawam mo ti ay adama agas aminan adda pay garod narugit. Adda origya da TV na ka mabalintay nga kalanganan basta agtumtumaraan. Dagiti agkukutel, dagiti leprosi ka adda dagiti leper ka adda mo agas na. Talitag ka, mabali mo nga pasultupan ti ang nguyop, pok! O na ka makaginawa ka no rumwar jay, matana, adama, kaya nga itapal mo ta, kunutin na. Mga makaalisan, ngam no daduma, timang pagbalin kamin kanya tayo, iji kultura, nga nadanon ni Apo Jesus, kasjay, narugit ka, no makilagan ka, kadakwada. Tatamag kanya tayo, ado dagiti biases tayo, nga inset di panunot tayo, nga madi kanya tayo, nga mayat ti daduma. Makanlaengan ita parte ti Pampanga, Pangasinan, di mat nagimas da tay buro da. Iyag mo ti Ilocano ka, naghangot ko na tayo. Di mat? Hello? Datayo mo ditoy, ada kam St. Benedict Institute, naglalaok ti agbasad jay, ada taga Mindanao, Pangasinan, Manila, Ilocano, tagadta nga to. No dakam nga Ilocano ti agparti ti kalding, ikabil mi daytay primera papait. Lo. Tapno dakam la agsida ta dagiti Tagalog. Ya tai ko nada. Di man kasjay. According to Ilocano, iso imas na. Kanyada nadugyot di mat. Naisuda mangan tiburo. Siyempre kaslakan niya tayo hanga narwam, mindset nga rod day haan. Nagkakaawatan tayo haan. Ita ada uncle ko na ikamang ta Cervantes, ita some party mountain provinces. Ita mountain province. Kanya tayo, no di karne ka medyo natay ko majibaka ka medyo addaangot nan. No daduma datay nga Ilocano, ikali tayo, apaya, baka agsakit ti tiyan tayo. Ay apo mapangkad ta. Ibilag da di karne, talong aldaw, apay di yung mula si daanan, awan nanam na no presko kanya. Datayo ti kayat tayo presko niya. Isuda, ibilag da, apaya, orayom nga maigus. Naimimas no dati medyo adda. Hangkay pinakakita di kasjay? Kakanya dati mindset da na imimas datayo haan. Sino usto nga rod? Usto da haan? Usto tayo mat. Mindset nga rod kanya tayo dayto tili panunot tayo timang pagbalin ti lubong adakes. What's wrong no nalumag ka? Datay nga Pilipino nakaar-arte tayo. Napangka nakipunsyon, nagsasarunot nagdakil ti bilbil kon. Kadi ang kamangmangan. Damdamok ti mapan ijay Canada. Hapon na pangkam di store. Diyos ko, dagi underwear nga lako, dakasta kadakol. Dagi jay bra, aman. Kaya dakay nga nag-abroad, amuyo mataan. Dagi ti Samoan, dagi ti kabsat tayo ti Fiji sa Samoa. The bigger you are, the beautiful you are. The more beautiful you are. Kanyada, no, kas ano ka nga kadakkel nga adigi, iso ti beauty kanyada. Datayo mat, apo, agre-reduce tayo ka, no. Diyak nga manganan, apaya. Diyak nga nag-rise, ti talong nga aldaw, among ti epekto na, anya nga rod, agsasauak nga may maysan, maululaw ako.
Gunggunam. Kanya dati kadakkel mo, iso ti beauty. At dadagiti kultura, nga the bigger your eyes, beauty kanya daan. At damo di ba ba, damo no kas ano kadakkel yung lips mo, iso mo ti beauty kanya da. Datay lang nga Pilipino ti nakaarte. Naglumagak, nagdakkel ti matag ipababatik ko. Suryab di agong ko, ibatagos ko. Ba't ti ubot ko, iba't badakkel ko. Pilipino lang ti kaartyan. I-mindset tayo nga kaslamadi. Kitaan nyo, kadagita po raw, kakaasid ang agpapainit, uray dalang masansan, banta tuladen da dato'y kodil tayawaan. Datayumot, nagngisitak, bigbigat na kapayong. Ngiyala, kati Pilipino. Kadi man kasi kanya tayo, isuda, tultuladin data, beauty kanya dati brown. Datayumot, apo. At dapat gayam ko nga agar-aramid ti dati sabon nga di asi, papaya. Nagidaton apo, sabon mo, kunak kita, Diyos ko asi. No isabon ko rupak sa agbisikleta, di pa'y naura man. At da inikak ko na, bagi mo, usarem, kunak yes, kuna naman. Ay piman nagsabon diya mo larupat sinabunan na nalipatan na medyo tenged kensi ko na kas lalabang nga magmag na. Anya gunggo na mo ko na mat. Kasi ako mabuti nga ka nagbisikleta ka, tennis ka, saka nagsabon di ka mauram tarupa mo. Datay mo lan arting ibagata yung nga black is bad. Haan mindset dayta. Di panunot tayo tinang pagbalin nga madino daduma. Datay di panunot tayo tinang pagbalin nga narugit ti lubong. Isungarod nga daytoy leper, inya ti kunana. Inya naganan, kunana daytoy kukutel nga napan kini Apo Jesus, nagmayat dayay dialog da. Nagpigsa nagunag ti pamati di kukutel. Inya ti kunana, Apo, if you want, make me clean. No kaya mo paimbagan nak. Medyo nakukwa, medyo na general da Ilocano ta paimbagan. Ngam iti English ko na dalos sa madalosanak, tanarugit garod kanyada niya. Iso nga kunana di kukutel no mapantigi mo na daliteg na unclean. Hanang ibaga nga sick, unclean kunana. Iso nga nagpintas di na dialogue da kini Apo Jesus kunana, no kayat mo mapaimbagnak. Haan na nga ibaga nga ay paimbaganak. Haan na nga ibaga nga kabaulam ka di nga paimbaganak. Haan nga di jati saludsod kanya na. No di no kaya mo paimbagak. Kayat ko umimbagkan. Dahil jati dialog. Naunag ti pamati daytoy agkukutel ke panang dalos. Panang dalos. Kuno daduma iso ti kunatayo kakabsat. Dagiti sakit tay tatan. Kabaulanan nga dalosan ti agas. Kabaulanan nga ti teknology tayo, awanan ti kaarariyat, uray leper iso nahaanan nga makaalis, tadda nga ruden, usto nga agas. Katat ti kung kunak ditoy, tinang pagbalin namin gapo ti basol, tinang pagbalin kanya tayo nga narugit, no daduma dayjay panunot. Haan nga dila, di dila ka bunga lati kwa dayjay, bunga lati panunot dayjay. No daduma ko na tayo, at dadagiti tattao nga nagrugit ti panagpampanunot na. Nang nanggagyo da nga sa balikasen. Hello? Makita yun tayo. Nang nanggagyo di bagbagadan nga nagrugit ti panagpampanunot na. No daduma, dadtoy di jay. Awan iji object. Awan iji sa bali nga tao, no daduma, dadtoy. Isugar di jay, makan no daduma, ibagata yung nga narugit. Kanyada nadalos. Tatan nakararte tayo pa'y gagatangan tayo amin nga danom. Kalaimbagadan ti lubungan nga nagrugit ti danom tayo. Haamot ti daga kadamo natural nga mang filter haan. Tataginatang amin adda nga di ubing kami. Addaya mo danom kakaasi ka di taltalon nga mawaw ti uray lang nga with all the lingat kadabutag nga mangroroot matay ka da bisinan pog awan mela di danom jiwaig wa ikatan medya akin rabaw ko uminom kami ka si bibiyag kam tayo malaang dagitay mo nakapapudot ti danom na nga nakagatas ka iso na mo ti agkan kanser gunggunayo iwan ko na tayo depende datayo tinang pagbalin ti lubong anarugit
Uray ti sitwasyon ti kabsat tayo. Datayo no daduma, datayo ti mga aramid ti lubong, adakes. Nagkalugan ko madriken pa, di ka apan dagi surok katikista ko, nagkalugan daw. Sino narugit? Dagi siya nagkalugan, uno si ka. Lol, wadan nyo. Dayay. At dahil lugan ni father ko, wala ni kita inyo. Di utek tayo no daduma tinarugi. Kitaan nyo, sumangpot ta ka arubayo, inlugan dala ti motor di balasang dako. Maganak datan. Sino narugit ti utek na? No daduma, datayo tinangikabil di mindset na narugit ti lubong. Which is, pinarswa na ti lubong, anapintas. Iso ngamin di jay, simrek ti basol kunana, iso dayan, judgmental, pride, kinasakit tinakam, mapan ngamin ijay puso ti tao, dagtoy panunot tay amin dayta. Ngam nakapinpintas ti lubong, pinarswa na ti lubong, anapintas, nasaya at anyaman a kultura, puraw, black, brown, dakkel, nakutong, dakkel ti matana, ang litan ti mo dagiti daduma, damor nga dagiti daduma a kultura, damor nga da ang lit da, beauty kanya da di apil da jay niya, isuhang ka madanagan no, da ang lit mo na apil ka. Hello? Kakas di magkanya da di mat. Nga dagiti kakabsat tayo nga Indian nagadunga rod ti Ricardo di si dada di mat. Iso nga no lumabas da no naglingad da talaga nga tayo nga Pilipino agin ko kunate. Ngam isuda iso nangina kanya da dayjay. Iso hang kay madanagan hang kay latang agrikreksonan. Ngam da tayo mga Pilipino gaming ka da nakaabay mo ka. Kung mindset tayo la dayjay. Iso nga no daduma tinangikabil kanya tayo nga na maditilubong daytoy panunot tayo. Iso garod nga taraunam tinasaya at di panunot mo tapno makitam ti beauty ti lubong. Uray agtrabaho ka nga nasaya at uray no mayat di income mo no narugit daytoy nagyan itoy suffering to payla ti biyag mo. It's good na agbisbisiklit akmot idi ngam normal agbisiklit tata gapot agtentenis akmot agbasketballak ngam lumakaya mo tan agrakotok mo amin nga kararwak nagbasketballak kon nagtentenis ak kayak ngam kurang kas na berukak di bisikleta nga daytay nasiksikil di saka naan andor kumapanak mapapanak dagitay luglugar nga idila ubingak nga nakapanak wow nagpintas ti lubong nagmayat. Nagmayat tayo ang bisikleta. Di nga pampanunutag idi ubingak nga ditay sursurog di ang bisikleta no agpasalog pa ka napag mo. Wow. Kuno ti pampanunutag ka. Anya mo diti bisikleta kun nay budget mail dagiti ka kadwa ko nagngingina. No iso pa ila problema dakas mananan. Oh. Kati mo la enjoyment na kadi agpataray ka ti bisikletahan. No daddo mo magamin ti pampanunuton tayo ka sagmamano. Design mat lang kanya tayo. Design mo nga bagday ta makarga na mo ta kayat mo ikargaan. Ngam di panunot mo nagbaling nga dakas. Wow, Christian Dior di bagna. Peke day ja in order na di kwan day ta. Di pala panunuton tayo ka nagsayaatan gam isumo lang nga design bag. Kano daddo magamin alamat pinagbalintay nga dakos, local lang amin daytoy bag ko. What's wrong? Isuman lang iso nga bag. Agisupot ko mula imbutido nga duwa no, napangkay nakiponsyon. Han? Magpapadat agam mo tayo. Di pala nalpastikaan ka, isuputan na to. Uri ka no, kotsuon no, isuman lang iso nga gisupot kay adwa. Apay anya problema? Iso nga nagdaduma, di panunot tayo, timang pagbalin, nga dakes ti lubong. The same uray ti tao. Uray ti tao. No daduma, uray ikarkarigatan namat, nagbasol di kabsat mo, ikarkarigatan na ti agbalbaliw, sika, di panunot mo, a judgmental tinuldo ka mo, hammo kayat nga agbalbaliw. Which is iso na kayat nan. Apay nga inagasan ni Apo Jesus daytoy agkukutal. Apay nga dagiti kakadwa ni Apo Jesus ka dagiti Samaritana, dagiti prostitute. Haan nga napatig naming kanya na jay sakit.
DJ basol di tao, tinapatid kanya na isublina the original image of creation nga it is good. Kayat nang isubli nga ti tao, ti lubong, idi pinarswa na good. Therefore, awan tinaparswa nga bad. Uray tupol ka. Good kalata. Iso nga rod nga di sakit mo no mabalbalin kayat ni Apo Jesus nga minhan na tayo nga pinarswa nga umay agrigrigat dito ilubong. Iso nga rod nga isubli na di original image ti creation. Iso nga uray adda pagkapsutan ni kapsa mo. Uray adda pagbasulan na no mabalbalin ti kaya na arakupom ta isublim di. Uray di relationship. Pamilya, agasawa, aga ama, agi ina. No adda basit conflict na haan nga bad ti conflict. Agsubli laki di jay relationship. Good lata. Kasi di malakan niya tayo. Kalasyak ko ma. Apay masapol nga ipakita kita o nga kanayon nga nakaisimak bungi aklang arudan. It's good to be low. Dahil tayo masaktan kamat. It's good nga dahil tayo no daduma mabanog kamat. It's good nga no daduma matuukang kamat, mabainang kamat. Basta agsubli di relationship na napintas, nagsubli di katataom nga positive tilubong mo. Kano nagtalinaad ka iji negatiban na padas mo, nahabak tayo na. Tati kayat niya po Diyos kanya tayo, no di pan nakaparswa tayo, good tay amin, bias laeng di panunot ngamin. No samarion tay amin dayjay, including our sin. Uray di basol tayo isugar nga dinadaol di original image ti creation nga napintas ti tao at natakneng ti tao dinadaol ti basol ti kaya na mapukaw dalusan na tayo isugunaka I want you to be clean kunana kayat ka madalusan be clean kunana pay madalusan ka tapno di original image mo nga tao agsublian na dalos isugar nga the beauty of our Christian faith nabunyaga original sin inikat ti bunyag habang agdalyasat tay dito nga biyag agbasbasol tay lata adda konpesar no nalagan di basol mo alaen tinasantuan a communion perfect contrition agbabawi agsubli di original image of creation napintas ti lubong iso nga ti lubong the world is beautiful napintas ti lubong datay laeng ti mangpagpagbalin adakes awan perfect kumaa kala ko madakay nga asawa na nasaya at lata ay partner mo no daduma datay lamang kita timadi dagita katrabawan nasaya at dagita adda kanya-kanyang saya at ti tao datay mo ilan no daduma timang pagpagbalin ti lubong amadi iso nga no daduma kunana ti karurugitan dayay panunot di panagpam panunot adda tangtangsit mo agat atap ka nga lamangan na kanikabsa mo magsiksecure kan agat atap ka nga pagchismismisan da ka iso nga mapapangka pala di trabahong bigbigat naging narasaas da siyak sa mo ti pagsarsaritaan da aguray kayo nagrugit a panunot dahil nga narugit a panunot uray ti basol rinugitan na ti biyag tayo ngam ti kayat niya po Jesus isugar adda sakramento adda misa adda konfesar ta kaya na madalusan tay nga rod iti basol tapno agsubli di original image of creation isungar nga kunana tapno makitam ti kinapintas ti lubong feed your minds with good information spiritual information napipintas nga damag no daduma no talaga nga ti isel-sel mo ta panuno mo kadagitay madi nga damag isuat agbalin nga biag mo dagiti kabalay ko Dios ko no daduma kita dengdenggek ida no daduma di ka pala agbuyat sermon kon amuyo ti dengdeng og luto da tulpo dagitay agasawa nga apan agdindin na rom dagitay aga ama ka dagi ina nga agi innagom api nga dagita buy-buyahan nyo di kay pala dengag tinasayaat nga isungor ti imulmula man kapilitan nga kas di tibiyag mo ngam no ti ififid mo di panunot mo ka kapya naragsa kankanta na espiriton isu ati rumor kanyam
Tas jay nga ron ti maimulmula kanya tayo, iso nga kuna na isumot at irumot, iso nga ron ti insel mo, iso nga ron ti intabak mo ta panunot mo. Katat nakakabsat, dati pa nakaagas, dati agkukutel, haan laeng nga pisikal. Kas jay magkanya tayo, wan adda sakit tayo, amin tayo, ag sakit tayo. Adda jay pa nakaagas ti na espirituan. No, pagbalinan tayo ti lubong nga napintas ti lubong. Naragsak ti lubong, na ginawa ti lubong, ngam no pagbalinam a miserable ti lubong, adda ti panuno mo dayta. Nagado ti gagayem ko nga agsaksakit, agkanser da pay, ngam di aurada ka nagragsak da. Bay apo no matayak ton alaanak ni Apo Diyos, inya nga rod. Ngam masapul ang mga anak lata, agkatawa lata. Ti karon na meten ka, ada lebih mukul basita, anya na ganan, til mo ko, kanser sa mutan Apo, uya mang mga ano, jak rumrumwar. Inlan sa tay meten. Ke no daddo maiso nga ron di panunot tinang dalakan niya tayo, uray di basol. No daddo mati mangilan sa kin ni kabsat tayo, basol ay di panunot. Haan, no nagbasol ti tao, alaum lata ni kabsa mo, apaya ni Apo Isus kas jeti kaya na. The world is beautiful, nagpintas ti lubong. Datay laang ti mang pagpagbalin nga madi. Nagmayat ti lubong. Ilak ko launa di gate man, ilak ko di balay ko, apaya manupadlak na, 18 apaya, agtatakaw da gamin. Bayam man tagtakaw da. As long as ika naragsakaan, hindi kami no daduma Allah, nakabukbutangan. Sino mang bukbutang no daduma? Dadtoy. Nga mabalim nga agragsak ka. No tinakaw data mais mo, madua ka pongtil, bay amon baka matay ti bisinan, ngam si kamat, may sala pinongtil da, kumatayak. Mindset. Panunot. Dayala ang magkakapsat. One, ni Apo Isus kayat na aristoren, ni Apo Diyos kayat na aristoren, the original image of creation na pintas ti lubong. Isugarod nga agasan na ti masakit, nangrunan ati basol. Iso nga datayo, no dayjay mo ti imula tayo, nadatalag tayo kay ni Apo Diyos, na pintas ti lubong. Nasaya at dahi ti bagi tayo, na sagraduan dahi ti bagi tayo. No daddo mati mang pagpagbalin adakas dayjay panunot tayo. Anya nga ti rumbang aramiden. Tuladon tayo ni Apo Isus, denggan tayo ni Apo Isus, pastrekam ni Apo Isus, ti itambak mo ta panunot mo, itapusom, ti imulam kanya na nasayaat. Tano dakis ti imulam, dakis arumwar. No, madiji imulam, madimat arumwar. Gamno nasayaat imulam, automatic na bintas mo ti rumwar. Yan tulakan ni Apo Diyos amin ti imulam mo, hanga na Diyos ang gibiyag mo, naginawa biyag mo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos, naiyanak sa nanaparswa, Diyos akas matlaang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamet anailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Mumayto manen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag,
apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti Diyos nga Ama tayo, di matukod ti kinaimbag na, ket iso ti gubwayan ti amin na kinasayaat, at to'y tayo nga rod nga anak na nga agkamang kenkwana kadagiti kasapulan tayo iti panagbiag tayo, umararaw tayo nga rod kat kuna tayo, apo denggen na kamkadi. Agpaay ken Santo Papa, dagiti obispo, papadi ken amin na tumultulong iti simbahan, tababaen ti grasya ti bunyag, ken ti na isang sangayan a panakadutok da, agdanayon kuma ti kired da amang irbaragawag ti naimbaga dama. Kumararag tayo. Apo denggen na Agpaay kadagiti mangiturturong iti gobyerno tayo, tatimengenda kuma ti rumbeng a kasapulan dagiti tao, saan ket dagiti buko da apaimbagan. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti adaan iti sagubanit ti bagi ta ikamang dadagiti panagsagabada ken ni Apo Jesus anang sagaba kenatay gapu kada tayo. Kumararag tayo. Apo denggen na kamkadi. Agpaay kadagiti simyasi ti pamati tatignayan ko mati Diyos idang agsublidan iti pamati anak abunyaganda. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti agnangabit ken patay tatulungan ko mati Diyos ida ang mangawat iti kinapudno ti kasasaad ket makikaysadan to iti ama ti agnanayon na biag. Kumararag tayo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, apo denggen na kamkadi, ama agbalin kadi, dagiti iyebkas mi akararag nga instrumento ti asidegmegan ka, di mo kadrukuden ti kinasiasino mi babaen ti aramid mi, ngam aklunen na kam iti regtami nga agbabawi iti kinadakes mi, dawatin mi dagitoy gapumetlaen ken Kristo nga apo mi. Idaton miken ka, bungat linglingit mi. Idaton miken ka, bungat banbanmog mi. Wen idaton miken ka, nalumong nga sagsagot mi. Tawan sa bali amay daton mi, aken ka po amay kari. Idaton miken ka, unoy mi. Daton miken ka, arararaw mi. Wen idaton miken ka, asasug mi.
sabali amay daton mi aken ka Apo amay kari idaton miken ka pusumi idaton miken ka daytoy biag ni wen idaton miken ka amin amin mi tawan sabali amay daton mi aken ka Apo amay kari Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaay-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awaten na kumaragiti daton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tadalusan ken pabarwen na kami daytoy a sakripisyo ket agpaay ko maapakagunggunaan dagiti agtong paliti pagayatam gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko ma'am. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanas tagay tiyak. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disto agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon a Dios ta pinarsuam dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnukat dagiti panyempo inaramid mo ti tao amayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapuanam iti kasta kasunom iturayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Kanansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ilangit ken natapuda, iti pagdaydayawan. Usana iti kakatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana iti kakatuan. Pudno unay Apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubuayan ti amin na kinasanto dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manin ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan si kanan nubot sa ngalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken ka ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kamken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ada sa digangit, makaidayaw kumatiyagan mo, tumpeng kumati pagaya, matumpal tinakem mo, dito'y nagakas sa langit, ken dito'y nagakas sa langit. Idem kanakam ti aldaw nito'y ti kanen mi iti patinayong aldaw pakawanem dagiti basbasul mi akas met pamakawan mi ibasul dagiti nakabasul kada kami dinakammet baybayan aw manugol iti sulhiso ket di sanahan nakam tidakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngiti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kaniti yaay na Jesucristo, anang isalakan kada kami.
Takukuam tituray, ti panakabalin dayaw, ti agnanayon, na dito agsarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, ditad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, peace be with you, peace be with you. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, item kada kam ti kapya, item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingaw may kakanyak, imti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararungan. Bagikendara ni Kristo asalakan, inkam awaten, asang kagimungan, sapay dahiti daytoy panangan, inkam mag-unod, kapyat sang alubungan, ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inainda to, daraken bagi, isungaron, tin kamawaten, pigsaya,
ken talingen bagi kendaraan ni Kristo asalakan income mawatin asang kagimungan sa taiti daytoy panangan income magunod kapyat sa ngalubungan nadaig asaklan mo income umaside naide pasilaw tibyan income iseke tuy si bubukil labian ken kaitalen igat ken lulwa income paepe bagi kendaraan ni Kristo asalakan income mawatin asang kagimungan sapay kuman taiti daytoy panangan income magunod kapyat sa ngalubungan Kumararag tayo. Kalpasan di panangan mi itinaylangitan at araon, ipaay mo apo, takan kanayon at arigagayan mi titinapay tibiyag. Gapuken apo Meso Kristo ng anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan amisa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo. agyaman tayo Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Daw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinaya. Adungal daw tinaglabas kanya, ngimday tuye, timang ted puno aragsa.